Vanessa sifiwe. Tuzamuri cyubahiro cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Atukuze. Kuvuga ko Dutaramane ko hari ahantu tutaragera. Kandi aho shaka sinduruha ntanga umwanya wo kubwiriza taratisohoka. Sema haleluya. Haleluya haleluya. Nakuzamuka hariya wa. Zamuka. Tuzamuri cyubahiro cy'Imana. Haleluya. Ariko Dutaramane bahacari mu rusaku rw'inzu. Muyasare ntimumenye. Nuko kandi kagomba kubanza kakavamo. Sema haleluya. Amen. Kandi munemerere dutuze dutegera Imana. Dutegera Imana tuyumve. Kuko numva kiruruzi akajagari. Kandi biza bingora cyane. Nehemiya watsakuje. Tuzamuri cyubahiro cy'Imana. Haleluya haleluya. Ariko tuhakishe ko twumvisha Imana. Sema haleluya. Amen. Sima kutuko niba sigiza amaterano tugomba guhakisha ko twatwumva. Ntabwo tugomba gusa kubira ishuri ya ariko tutafite ikintu twagakora. Nakire n'abasore bavuye muri fellowship. Nababonye babikora Imana n'abahuzura n'abandi. Reke dukomere Imana amashyi. Twongere tuzamure Imana icyubahiro. Waba ushaka kugendera kuri ya mugabo Yesu tuzatujana azaguruka cyane akazi ube witunga no kujya no baturanga kujya kugira mugabo tuhudumiye kugira ngo Imana ya Isiraheli Imana yo mwisho Imana y'ijuru bashishwe sema haleluya gare turanga papa turanga Nikashongereho umwaka iki Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Kandi nta kindi kintu twakora kirenze ibyo turi ko dukora. Ibyo muri ko mukora byose mukomeze mutekereze Imana. Yego. Bwana sifiwe. Amen. Uzoza usimbuka kabiri ukarenguka. Nta kibazo. Imbaraga z'ubusore umuntu wari kawunga agashiraho amata asimbutse akagera hariya nta gitangaza cyane. Gusa upfe kuba birimo kuramya Imana. Hari ikibazo se? Imana se yamaze gusimbuka. Ntihanga gusimbuka. Imana yahamize itara zo mu mitima. Yego. Imana ntiyanga ngo turi bikara, turi barebare, turi bagufi, twaburaye, wambaye ubusa, murakenye, bagiye kubasohora mu nzu. Icyo ntacyo bitwaye Imana. Yego. Bagaze